Karikia for Tai Te Hira Tamahere Moana Wharenui. Nā Papa Te Hira Moana Wharenui ngā kaupapa whakaako. Karikia Timatanga. He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou. Kia arohaina mai ngā tuakana me ngā teina, kia pūmau ai ki te ngākau mahaki mō āke, āke tonu atu. Āmene. Karikia mō te kai. Nau mai ngā hua e hora nei o te wā nui, o te ngākina, o te wai tai, o te wai whenua. Nā Ranginui, nā Papatūānuku i whakatupu, i whakaora, tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e, hui e, Tāiki e. Karikia Wairia 1. It's to be used to blessing a house, a home or a new building. 2. Going onto a marae with a tūpāpaku. 3. Blessing people or your whānau members. Uia, uia, waerea, waerea, waerea ki uta, waerea ki tai, waerea ki te one tapu. Ka hura tangata tai me tū raki atu ki tangata uta. Ka hura tangata uta me tū raki atu ki tangata tai. Pērā hoki rā, he kore pea nui, he kore pea roa, he wāhi awa, he toetoe awa whakamau tama i te araia. Whakamau tama i te araia, ko Tū, ko Rongo, ko Tama i a Raka. Kauaka rā e tama kia uwhia, tukua e tama kia puta. Ki te ātāwhangawhanga he putanga ariki nō Rongo ki te ata tauira mai e. Mai e, mai e te tupua, mai e, mai e te tāwhito. I haramai koe i whea, i haramai koe i te tū whakaoti nuku, i te tū whakaoti rangi. Koutou manawa ki ō mātou manawa, ko Tāne ka irihia, whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Mihimihi, mihi to manuwhiri, or visitors. Tapatapa tū ki te rangi, ki te whaiao, ki te ao mārama tihei mauri ora. Ka mihi ki te Atua te timatanga me te whakamutunga, Gloria ki tōna ingoa tapu. Ka mihi ki a Kingi Tuheitia Potatau Te Wherowhero Tuawhitu Pai Mārire. Ka mihi ki ngā tini mate, ngā mate o te wā, moe mai, moe mai, moe mai rā. Ka mihi ki ngā manuwhiri, haramai, nau mai, whakatau mai rā. Te aroha. Te whakapono me te rangimarie tātou tātou e. A piti hono, tātai hono, te hunga wairua ki te hunga wairua, moe mai, moe mai, moe mai rā. A piti hono, tātai hono, te hunga ora ki te hunga ora, nō reira e ngā waka, e ngā mana, e ngā reo, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Karakia whakamutunga. Closing prayer. Kia tau ki a tātou katoa te atawhai o tō tātou Ariki a Ihu Karaiti me te aroha o te Atua me te whiwhinga tahitanga. ki te Wairua Tapu, āke, āke, āke. Āmine. Karikia Potae Te Hira Tamahere Moana Wharenui. Nā Papa Te Hira Moana Wharenui ngā kaupapa whakaako.